yawg Ntxoov Tshauv tua dab phim nyuj vais. Txoj no nws kuj txog txhim txheem nyuam qhuav tshwm sim tau tsis ntev no los xwb. Tshwm sim nyob rau lub sij hawm thaum peb pog thiab peb yawg lawv muaj hnub nyoog uas tseem hluas ntawd. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas yawg Ntxoov Tshauv no nws kuj yog tus neeg tseem hluas ntxhias khov kho thiab, tiam sis mas nws yog lawm phaj lawm yawg, ces peb pog peb yawg lawv thiaj muab nws hu ua yawg Ntxoov Tshauv no. Yawg Ntxoov Tshauv no mas nws yog tus neeg tau tau luag thiab tuav tsiaj keej keej tas zog. Muab hais ces nws kuj yog tus maum phav tuav tsiaj thiab. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, tab tom yog lub sij hawm thaum uas nplej pib txhawv zom zaws, ces tab tom yog ncaj rau lub sij hawm thaum uas cov txiv noob qes dev uas nws tab tom siav zom zaws thiab ntag. Cov txiv noob qes dev los txiv kaus fias ntawd na, ces tab tom siav zom zaws. Ces yog li yawg Ntxoov Tshauv nws ho mus dob nplej las nplej nyob rau uas daim teb ntawd nyob rau puag nram ntug kwj ha. Ces nyob li sab kwj ha ntawd rau sab tid ces lawv ib txwm muab hu ua Roob Av Nkig no. Ces nyob rau phaj Roob Av Nkig no mas nws yeej muaj pob tsuas xyaw av me ntsis me ntsis mus. Tiam sis nyob rau ntawd phab tid nws kuj muaj ib lub qab tsuas siab tsawv nyob rau ntawd puag saud thiab. Ces nyob rau saum hauv tsuas nws tseem muaj ib tsob txiv noob qes dev los txiv kaus fias no tab tom siav siav dub nciab thiab ntag. Kuj muaj liab muaj nas tej tuaj mus noj zom zaws thiab. Ces lub sij hawm thaum ntawd tab tom yog lub sij hawm thaum 3 moos tawm ntawd ntag na. Ces yog li yawg Ntxoov Tshauv nws thiaj tau nqa phov, ces thiaj tau mus ntawm daim teb ntawd nce phab toj ntawd rau sab tid puag saum qaum tsuas, ces mus zov tsob txiv uas kaus fias nyob rau puag saud, los yog txiv noob qes dev nyob rau puag saud. Ces nws tau mus zov tsob txiv ntawd, kuj muaj nas tuaj mus noj zom zaws tiam sis nws kuj ho tsis tua, nws xav tias yog tsiaj me ces tos kom tsiaj loj los nws mam tua. Kuj muaj liab coob coob los noj zom zaws thiab ntag. Ces nws nyob tos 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 txog rau lub sij hawm thaum 4 moos ntawd, ces txawm muaj ib tug liab los mus. Tiam sis nyob li tus liab ntawd mas nws kuj txawv zog cov me ntsis. Nyob rau ntawm phab hauv siab ntawd ces nws kuj uas xim liab ploog ntawd ntag na, tiam sis nws kuj ho zoo ib yam liab thiab. Ces yawg Ntxoov Tshauv nws thiaj rau ntua rau tus liab ntawd. Teb tus liab ntawd teg phom rau ces poob nrov poog. Ces tos nco lub sij hawm thaum ntawd xwb, tseem sim muaj tus dab tsi los mus teb thawb yawg Ntxoov Tshauv, ua nws poob qab tsua ntawd nrov poog los mus rau puag hauv no, pov rhees qhov deb deb ib phab uas qab tsua ntawd los mus rau puag hauv qab tsua no. Ces ua rau yawg Ntxoov Tshauv nws cia li uas xa lum los cia li uas tsis hnov qab li lawm. Ces nws tau pw nyob rau ntawm qab tsua ntawd ib hmos ntawd, ces tos nws hnov los, ces yog twb yog sawv ntxov lawm. Ces txhais tau tias nws kuj tau uas tuag ib tsig los yog thiab mas. Ces nws mam li nkag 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 ntawd los mus txog rau nram teb. Ces tab tom yog poj niam thiab me tub me nyuam lawv tuaj mus dob nplej. Ces nws thiaj piav li no rau poj niam me nyuam hnov mloog tag. Ces yog li ntawd poj niam thiab me nyuam thiaj li coj nws los rau pem vaj pem tsev no. Ces nyob rau hmo ntawd, ces tseem muaj ib tug los npau suav rau nws hais tias nws tau mus tua uas tus dab phim nyuj vais ntawd nws tus poj niam tuag lawm, mas nws kuj npau taws tas zog, tiam sis nws kuj tsis tau ntaus tias kom yawg Ntxoov Tshauv ntawd nws tuag kiag no xwb. Nws tseem pheej xav hais tias nyob ua ke sib ze ntawd ces cia tsis ntaus kom tuag. Ces yog li lub sij hawm thaum ntawd dhau los mus tau li ntawm ib lub xyoos, ces nyob li tus dab phim nyuj vais ntawd ces nws tus poj niam tuag lawm, ces nws kuj tsis muaj poj niam. Ces nws kuj ncig tej roob ntawd rau ub rau no, ces nws thiaj mus tau mus ncig mus rau pem nram qab tsuas liab ntug Naj Mas. Ces nyob rau nram ntug qab tsuas liab Naj Mas nrad mas nws kuj ho tau muaj ib khub phim nyuj vais, ib nkawm niam txiv nyob rau nrad thiab ntag. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd nws mus pom rau nkawm niam txiv nyob nrad, ces nws thiaj mus nrog tus nrad sib txeeb tus nrad tus poj niam, mus nrog tus nrad sib tog nrov nkig nkaug nkig nkaug mas lub sij hawm thaum ntawd mas nws kuj ua hav ntxhe lawm thiab tau peb hnub peb hmos. Ces sib tog mus sib tog los sib tog mus sib tog los lauj yom. Ces nyob rau tus nram pob tsuas liab nrad ces nws yog tus phim nyuj vais uas ib nyuag me zog tus pem no. Ces yog li tus phim nyuj vais nrad nws kuj tau swb lawm. Swb lawm ces nyob rau hmo ntawd nws thiaj los npau suav rau yawg Zam Choj. Hais rau yawg Zam Choj, yawg Zam Choj ntawd mas nws yog nyob rau sab roob uas ntawm uas lub zos uas peb pog thiab peb yawg ntawd nws nyob rau sab tid lawm thiab. Ib lub zos tiam sis kuj nyob tsis deb tsis ze ntawd thiab. Ces nws kuj los tau hais tias tau muaj ib tug phim nyuj vais uas yog los mus nrog nws sib txeeb nws tus poj niam, ces nws yog tus me zog, ces sib txeeb sib ntaus tau peb hnub peb hmo, ces kuj ua rau nws swb lawm. Ces yog li hmo ntawd tag kis kaj ntug, ces tus phim nyuj vais uas yeej ntawd yuav tau coj nws tus poj niam los mus. Ces yog li los thov yawg Zam Choj koj uas pab kuv, tus phim nyuj vais hais li ntawd rau. Ces yog nws coj los, ces nws coj los mus hla rau ntawm phab roob av nkig ntawd los mus rau sab nraud. Ces nyob rau ntawm phab roob av nkig ntawd mas nws muaj ib lub dawm uas yog dawm no ti tsawv ntawd, ces nws hla lub dawm ntawd los mus rau sab nraud lawm na. Ces yog li yuav mus zov ces sawv ntxov ntawd ces nws tau mus, sawv ntxov ntawd nws tau mus zov nyob rau ntawm lub roob av nkig ntawd, ces nyob rau ntawm lub uas dawm ntawd. Tau hais li ntawd rau yawg Zam Choj, ces kom yawg Zam Choj pab nws tso, yog xav tau dab tsi los yog pab tau nws lawm, ces nws mam li muab rau. Nws tau hais li ntawd rau. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, thaum yawg Zam Choj hnov los mus, nws kuj xav xav, yog hais li ntawd, ces kuj hnov lawv piav piav hais tias ntshe tau tua ib tug phim nyuj vais ntawd tus poj niam tau tuag lawm. Ces yog li ntawd nws thiaj tau mus txeeb tus nrad tus poj niam, ces tus nrad thiaj li tau los thov kev pab nyob rau ntawm nws. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd thaum kaj ntug nws kuj tau sawv ntxov ntawd los mus yaum nws ib tug txiv ntxawm. Ces nkawd ob leeg thiaj li tau nqa ib leeg ib rab phom, ces thiaj li tau ncaj nraim tuaj mus nyob rau ntawm lub dawm uas raws li nws npau suav tseg ntawd. Ces phab ntawd lawm tod ces thaum ntawd sij hawm ces yeej tib co hav nqeeb lawm xwb ntag na. Ces nws nyob ntawd kaj ntug twb lig tsaws lawm thaj tsam li ntawm uas 8 moos ntawd, ces mam hnov nrov nkaug nrov nkaug nrov nkaug los mus. Ces nkawd ntsia ces nyob rau phab uas ntawd los mus ces tus phim nyuj vais los npau suav ntawd mas nws yeej hais rau hais tias kom tua ces yog tua nkawd ob leeg tua ces nkawd tua tus nruab nrab, ces tus ua ntej ces yog nws tus poj niam, ho tus nruab nrab ntawd ces yog uas tus los txeeb nws tus poj niam, ho nws ces yog tus uas lawv qab. Yog li ntawd ces nkawd thiaj li ntsia cas tus nruab nrab ntawd mas nws kuj loj zog, ho ob tug ces tseem me zog li tiag thiab. Ces los mus ces sawv los mus ces los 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 ib pliag ces nrov ngaug rau tus nram qab, los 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 ib pliag ces nrov ngaug rau tus nram qab tiam sis nws kuj tsis tau tom thiab. Los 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 ces nrov ngaug no rau tus nram qab, ces pheej los pheej ua li ntawd los mus, ces los txog ncaj kiag ntawm nkawd ces nkawd ob leeg thiaj li rau ntua phom teb rau ces nrov pag tag nrho ces ob tug ntawd thiaj li sib mos pab ntawd rau pem nram kwj ha. Ces nkawd cia li xuas kab khiav los lawm. Ces nyob rau hmo ntawd hnub ntawd tsaus ntuj, ces tus phim nyuj vais ntawd nws kuj los npau suav hais rau nkawd hais tias, Ub, yog Zam Choj no, hnub no neb pab tau kuv lawm, ces yog li neb ho xav tau dab tsi los kuv mam li ho hais rau nej, ua rau nej. No ces nyob rau sij hawm thaum tsaus ntuj ntawd, ces nws thiaj hais rau tus phim nyuj vais hais tias, Ub, dab tsi los kuj tsis xav tau thiab, tsuas yog xav tua ib tug nyuj qus. Mas nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas lawv xav tua nyuj qus ne, xav tau kub nyuj qus coj los mus ua kub tshuaj, ces thiaj xav xav tua nyuj qus. Ces nws thiaj tias yog li ces kuv xav tua ib tug nyuj qus no. Ces phim nyuj vais thiaj teb rau tias, Yog neb xav tua nyuj qus xwb los yeej tsis ua li cas. Nyuj qus ces yog peb cov tsiaj uas peb yug yug xwb. Yog neb xav tua ces tag kis sawv ntxov neb nqa phom tuaj lawm puag tom ntug uas zos lawm sab tod, ces neb pom ces neb yeej yuav pom xwb no. Ces dhau lub sij hawm thaum ntawd ces los rau kaj ntug, pw hmo ntawd kaj ntug ces Zam Choj no nws thiaj li tau hais nws tus phooj ywg uas nkawd mus tos phim nyuj vais nkawd ntawd nqa phom mus ntawd mus rau tom ntug hav zoov, cas pom ib tug nyuj qus loj li loj nyob tod ces nkawd thiaj teb phom rau, ces thiaj li tus nyuj qus ntawd coj los mus. Ces zaj dab neeg no ces nws hais los xaus li no lawm xwb. Sawv daws nyob zoo. Thaum kawg no thov foom koob hmoov kom sawv daws ho tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb.